Amen. Ekuseni ke bangcwele abangalaziyo nabadibekele Mama love. Hallelujah. Amen. Ngibona kaThixo inkosikazi kaThixo. Eyona mbangele nezibambela kaThixo nabayinkosikazi kaThixo. Hallelujah. Ekuseni bangcwele nje Yesu engqondweni zona. Senza nasekuseni socela nje sibhale amavesi ngabhala phezulu sakho uthi ukuhlaziywa kwenqophiso. Hallelujah. Ukuhlaziywa kwenqophiso bangcwele namhlanje imini yamazwi asixhenxe. Hallelujah. Sakhawuleza ngidedela ababantu basixhenxe balamazwi asixhenxe. Hallelujah. Amen. Ndizakhawuleza kakhulu nathi khona amazwi asixhenxe. Hallelujah. Ngithi ukuhlaziywa kwenqophiso. Deuteronomy chapter 4 verse 15 to 25. Deuteronomy chapter 4 verse 15 to 25. Deuteronomy 29 from verse 1 to 4, comma verse 9, comma verse 12 to 7. Deuteronomy 29 verse 1 to 4, comma verse 9, comma verse 12 to 17. Zechariah chapter 7, verse 11 to 14. Zechariah chapter 7, verse 11 to 14. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bekamini Yesu bekantimele ayizubane into yami ayizubane. Hallelujah. Ekuseni nje bazizothetha ngokuhlaziywa kwenqophiso. Silapha bangcwele ihholo ligcwele qhaba liyoma phambi extension emva. Ngiyacinga ukuthi abantu ekuseni injongo yobaba belapha bazohlaziya iminqophiso ebebeyenze pheqalekeni kunyaka. Hallelujah. Each and every time okanye lonke ixesha uThixo odlulisile kweso sigaba uba nomnqophiso owenza noThixo. Hallelujah. Umxelele uThixo lokuqala unyaka uba Thixo wami ndiza kukwenzela le nale nale kuba apha kuwe ndifuna le. Hallelujah. NoThixo axelele uba apha kuwe ufuna ntoni ukuze akwenzele le nto oyifunayo uyanikwa. Hallelujah. Uqale uthobele lo myalelo kaThixo. Hallelujah. Apha ke nje bakuthethwa ngokuhlaziywa kwenqophiso. Ukuhlaziywa kwalomnqophiso ukuhlaziywa kumnqophiso wenzeke phaa kwe-Exodus emva. Ama-Israyeli ekhutshwe eJiputha kuba ayephansi kwesandla sikaFaro sengcinezelo. Ayephatheke kabuhlungu and ama-Israyeli uThixo uwakhetha ukuthi makabe ngabantu bakhe ncakasana abazomkholisa afuna ukuthi bamkholisa yena. Uthi athi zenzeni ingcwele kuba mna Thixo wenu ndingcwele. Hallelujah. Ngoku nakuhlaziywa lo mnqophiso kuba ama-Israyeli akenzanga kakuhle kuThixo xa ebefuduswa esuka eJiputha. Ayinikiwe imithetho ama-Israyeli exelelwa nesizathu sokuba kukhutshwe eJiputha. Kodwa ama-Israyeli siyafumana xa sifunda ibhali ngasemva aye adlala amdelele uThixo. Ayilibala imiyalelo kaThixo. Akhala ama-Israyeli akayazi injongo yokuba kukhutshwe eJiputha. Athadlele namsokolisa uMoses. Hallelujah. Endleleni bathi balambile baciniswa mkaza kwaFaro. Hallelujah. Bathi balambile endleleni. Hallelujah. Kodwa babengahluthi ncamo kwaFaro babephatheke kakhulu. uThixo uyabonelela abadwele wabanika imani nakwimana kwanomqathango indlela ebabayidle ngayo. uThixo efundisa ukuthi bangabi greedy abantu bangadli ngokungaphaya komqondo. Hallelujah. Bakhalaza qhubelekela imani ibona beyikha kakhulu. Hallelujah. Ayizibona imiphako namhlanje. Ayizibona inyama. Hallelujah. Akho sikhathi sizochithwa namhlanje. Hallelujah. Ayaphinda ama-Israyeli akhalaza afuna inyama. Athafuna inyama amkhalazela uMoses. Uthi uThixo hamba Moses maqedwe banika inyama. uThixo uthumela umoya ozaliza viki. Nalapha ama-Israyeli akubonisa ukungamthembi uThixo nokungamleli izinto zikaThixo ezizaviki kuthiwa ezidla ziphume ngamakhala apha emlonyeni. Hallelujah. Hallelujah. Bayaphinde abantu ama-Israyeli abantu bakhalazayo bathi banqaniwe. uThixo
zabo bethiliwa kuze kuphophoza amanzi basele. Haleluya. Ndithi bake ma-URC mama ekuseni sizofuna eloliwe lunguYesu xa sihlaziya inqobiso ekuseni. Size kuloo manzi ampompozayo. Uma ujonga ukumpompoza eBhayibhileni kuthethwa amanzi aqwengileyo akuthethwa sadunge xa kuthethwa amanzi aqwengileyo ampompozayo eBhayibhileni. Zange basezwe amanzi anodaka, baseze amanzi aphumelweni ampompozayo kuba uThixo ubabangile uthe ngabantu bakhe. Abantu bakhe uThixo akafuni bangene bayintoni. Esi basisenza sisidla ngobayintoni. Haleluya. Ndicela ukufundelwa phaya kuchapter 4. Deuteronomy chapter 4. Ithi uhlaziyo umnqophiso kwisixhosa esitsha. Inhloko-ndaba ithi isilumkiso ngonqulo zithixo. Verse 15. Xa uNdikhoyo wayethetha nani eselangatyeni lomlilo kwintaba iHorebe, zange nisibone isiqu sakhe. Ncedani ke nizigcine, ningaze none ngokuziqingqela umfanekiso, noba luhlobo lunina, noba yindoda okanye umfazi, isilwanyana okanye intaka, into erhubuluzayo. Deuteronomy chapter 4 verse 15. Xa uNdikhoyo wayethetha nani eselangatyeni lomlilo kwintaba iHorebe, zange nisibone isiqu sakhe. Ncedani ke nizigcine, ningaze none ngokuziqingqela umfanekiso, noba uluhlobo lunina. Haleluya. Xa uNdikhoyo wayethetha noMoses wayeselangatyeni lomlilo engabonakali. Ethi zeni zigcine ningaziqingqeli umfanekiso nibone uThixo. Kodwa siphila namhlanje singamakholwa aziqingqela uThixo. Haleluya. Baninzi ke oThixo kule mihla siphila kuyo. Haleluya. OThixo bemithi, OThixo bafakwe ezipesini, OThixo bahamba nathi abangabonwanga. Haleluya. Uthi uThixo apha wayala amaSirayeli uthi zeni ningaziqingqeli umfanekiso. Ningaze none ngokuziqingqela umfanekiso, noba uluhlobo lunina. Noba luhlobo lunina umfanekiso ngcwele. Ungaze uziqingqele uthi sowusinisiwe. Ube nomfanekiso wakho udelele nsindiso eye yaphuthula. Bekuthethwa ngabantu abathobela uYesu. Ukuthi abantu xa bemthobela uYesu zithini iziphumo, zithini ibenefits zokuthobela uYesu. Uthi sowusinisiwe ufike uyithandabuze le nto sowulapha ngaphakathi kuba uve omnye umntu umakhelwane wakho esithi phaya kwa-man of God ikhona into ephathwa ngesandla ezawukhawuleza ikuncede. Ayikho into ekhawuleza incede apha ekhaya, kuphela kukuthandaza kuthela uThixo wamkela umyalelo. Haleluya. Ezi zinto zenza ngoba samkela umyalelo, sihlale emthandazweni, simkholwa uThixo ukuthi izinto uyazenza. Uma ngaba sozozenzela umfanekiso oqingqiweyo ngoba uhambela umamela abantu babathina apha phandle bekuxelela uThixo abakhawulezileyo. Haleluya. Akuyo instant God le okanye instant andiyazi instant ministry. Ndifuna ukutsho akuyo instant ministry lanto ingaphekwayo. Haleluya. Apha liyaphekwa ivangeli. Haleluya. Liyaphekwa ivangeli, liphakwe, lishushu, linikwe. Haleluya. Uchoose masikhethe. Noba yindoda okanye umfazi, isilwanyana okanye intaka. Ungaziqingqeli uThixo oqingqiweyo, noba ngumfazi, noba yindoda, noba sisilwanyana. Kuba namhlanje oThixo bakhona nakumakhosikazi. Besikhula kusithiwa oThixo bemfene bakootata. Haleluya. Oomama banabo oThixo abazintaka, banabo oThixo abalala nabebusuku, banabo oThixo benza izinto esingaziboniyo. Ungaziqingqeli uThixo. Noba ngumntwana. Sinabantwana abaxakileyo abangama-devil worship, abafunda izinto abangazibonanga emakhayeni nabo. Haleluya. Sinabantwana abatyhurious ngelesi simanga, bafuna ufunde uphembela izinto abangazange bazibone nasebazalini babo. Sinabantwana abangamagagu abahamba betrafikwa. Haleluya. Kuba bafuna izinto. Haleluya. Sinabo ke noomama abafuna izinto. Uze
uThixo ngomntwana akho umthengisa umntwana. Umthengisa umntwana, umthengisele endodeni ena 70 years. Umthengisele nakwindoda over 70 years. Kuba ufuna ukudla ngalo mntana akho ufuna imali. Utheni wena ungasukuma usebenzele kuba uThixo akalifuni kwayivila. Udathi phakwe prophets livimbe lide life ivila. Amen. Chocolate mafika seyuhamba suka khona ngathi akasekho lo. Asiseka. Hallelujah. Into ekhubuluzayo noba inhlanza ningaze nilingeke nizinqule nizibuse izinto enizibona esibhakabhakeni ilanga inyanga nekwekwezi asinqulwa abangcwele lezo zinto kutsho ilizwi likaThixo akuthomna asinqulwa ezo zinto alinqulwa ilanga asinqulwa isibhakabhaka asinqulwa inkwekwezi mna kuphela into esinqulayo ngunosinonqophiso naye onguJesu sinomnqophiso noJesu bangcwele sinomnqophiso naye kuba sasingazizanini elizwi likaThixo lamtshilekele ezimpilweni zethu asizanga just for fun apha size kuba ikhona into yasitsalayo ukuthi ujona kukhona umuntu ozayo kuye engamtsalanga yena Thixo. Haleluya. Wonke umuntu ozasindiswa utsalwa nguThixo bangcwele baninzi osisindisiwe bekutshiwo isona baninzi osisindiswa bayafuna Nkosi yami ukusindiswa qha kafika imini yokutsalwa kwabo. Haleluya. Undikhoyo uThixo wenu ezi zinto uziyekele ezinye izizwe ukuba zizinqule. Ezi zinto uThixo bangcwele uziyekele ezinye izizwe ukuba mazizinqule. Masiyakulinganisa ke ngokuna sishiya imithetho kaThixo. Le yonke imihla kuphindelwa kwi-basics kwiziqalelo zevangeli. Kuthiwa iziqalelo zevangeli zazisithi kuthi umuntu osindisiweyo uyahlangana, umuntu osindisiweyo ufunda izwi, umuntu osindisiweyo uyathandaza, umuntu osindisiweyo uzila ukutya. Haleluya. Singabanqula uThixo bezinye izizwe. Singazenzi izinto ezenziwa ngezinye izizwe. Kuba uyova abanye abantu besoyiswa yi-fasting. Ukuya endaweni ufike kuthiwa banje i-fasting. Ufike bekhangela ithi befuna nesweet. Luhlobo luni le-fasting. Abakhona phela kasini. Abantu aboyika i-fasting. Abantu kuthi okumenyezelwa i-fasting. Bawulibhala unqophiso uba aphensinsweni sinamaxesha okulapha. Aphensinsweni sinamaxesha okuthandaza. Kulapha abantu ababaleka i-fasting. Uthi uba uthi jongana edongeni. Uyeka ungababonisi isedongeni. Uthi ngemini ethile ithi leyo lapha uvumelwano. Sisuke izizathu zibe zininzi. Haleluya. Suke izizathu zibe zininzi xa kuthiwa wabekwa wedwa apho kweso sihlalo. Sisebenzele gosa isihlalo sakho. Asizi. Haleluya. Ungathandaza wedwa emakholweni ba i-fasting abayifuni. Ngowungathi abaxakekanga. Kunoba ke uyazilida zeziyazixakeke Nkosi yami. Zonyula izizalwa kuba sixakekile. Kwathiwa masime ngaphambili. Zivele i-fasting abantu bakhululekile. Bawulibele umnqophiso abantu. Kuba namhlanje abantu banoThixo babo. Uyazi abantu bazokhonza. Abangoma mabaphethe izinifu bekutshiwo izolo. Abangotata abantu abanenza bhotile kuthiwa yiniphi emakolweni. Andiyazi ke kwelicala la bhotile ihlala apha kuTikTok. Haleluya. Umanela zuthi langa umfana kaThixo. Umanela zuthi langa. Umbona hleka noba zange ahleke. Ubona lokumele into okufudumezayo. Unothixo wakhe amphetheyo. Haleluya. Yenina ningabantu undikhoyo abahlangule eJiputha kwiziko lomlilo. Ningalibali bangcwele unqophiso. Ningabantu abahlangule eJiputha kwiziko lomlilo. Niyazazi bangcwele umuntu ngamnye lapha ehomeni. Uyazazi uba usindiswe esukaphi. Uyavula ke wena mgqono kaThixo awavele wazobekwa apha phambi kwepulpiti. Kodwa wonke umuntu obesuka ecaweni, wonke umuntu obesuka phaya ebuthikitheni, wonke umuntu obesuka emthethweni usindiswe ngegazi likaYesu. Awungelibali ke mngcwele lomnqophiso. Awungelibali mngcwele udlala endleleni. Awudlala endleleni uba ngabu serious ngensindiso. Ukuba ngaba amagqirha serious apha
bakhe ncakasana njengokuba kunjalo namhlanje. Ningabantu bakaThixo bangcwele ncakasana. uThixo uyasihlonipha ukandakanye nini ngabantu bakaThixo ncakasana. Ungabi ngosigciniwe uyazi into athi babuza impilo athi sigcinakele. Uqonda ungakumbuza ugcinwe yintoni. Sininzi bangcwele izinto ezigcina abantu. Abantu bagcinwe yimilo yomina amaphuphayo. Abantu bagcinwe ngabantshontshontshelo tata babo. Abantu bagcinwe zinyoka zabo. Abantu bagcinwe zintaka zabo. Haleluya. Athi ayibogcinwe nguYesu. Ngcwele xa uphendula impilo yithi kuhle ngcinwe nguYesu. Kaloku watshintshwa ubomi. Uyazi abantu abatshintshwa ndandihalela nebhiskop wena wawuhalela kuyaphi. Ngisenqophisweni namhlanje bangena kwibhamshot ndithwele ikephu sebheke ngasemva kodwa umnqophiso wam noThixo ndathi Thixo ukuba ngaba ungabambi inhliziyo yam ndingavugela endlini kaThixo ndiphose kukunye kwibhamshot ndiveze intsula siyamxhaphazana maxhaphazana alahle bezizimile. Haleluya. Fike sendinesisini ndithele kwikephu sindibhekise ngasemva andazwana bandimama bandishishi. Haleluya. Ngenxa yenu ondikhoyo uThixo wenu waxabana nam wafunga ukuba andikuwela umlambo uMoses iJordani. uxabene noThixo ngenxa yamaSirayeli anenkani angafuni ukuyithobela imithetho kaThixo. Uxabene uMoses noThixo ngenxa yamaSirayeli. Kuhle kwenkokheli namhlanje eziqhuba i-horse and trailers bangwena umasibizele ebithandazweni emabhentshini masike sukume ke kani noba ngaba somnqanqathekile kulishini just for 3 days behlala ungqibele uyabuya ngalo emva kwemini ngecawa nje ungaligusha kaphepasike mbitsuku ingathi sithethalele kodwa phaya bhentshini xa kubiza umthandazo khawushiye imiphu tata khawushiye igwada mama khawushiye nje. Haleluya. Khawukhumbule umnqophiso awawenza mhla wawuva kushunyalelwa eshunyalelwa tata umfundisi wawuva usana lushukuma kuwe wamkela uYesu. Undawoni namhlanje ukhonza ngabantu. Haleluya. Ubantwana bayi awuzuya isincedile ke nesi strategy esitsha salomnqophiso uthe ngoFebruary makubhatalwa imali yeteksi kusekwa ngoku imali yobekwa kunongqondo. Isincede kakhulu bakaloku sikhathaleza isizathu zabantu abangawazi umnqophiso ababewenze ngoYesu. Zabantu abagadi kubantu banuthini. Haleluya. Abantu bamanje hayi uzofa yedwa lo muntu kubela ibandla leli kaThixo lento nkokheli nenkokheli ithunywe nguThixo kwebandla. Verse 21. Wafunga ukuba andikuwela umlambo iJordani ndilibone ilizwe lengebo alinika lona. Wafunga uThixo wathi uMoses akazuyibona iJordani. Yebangcwele ningehlupheki kule minqophiso niyenza ningayifezekisi. Ninokutyhilelwa athi uThixo kakutata kamayiwela iJordani ngenxa yokuba singayithobeli imiyalelo. Ningeva kanjani? Khe lidanduluke nje ilizwi lithethe phakuthatha lithi ngenxa yokuba aba bantu lamaSirayeli la uwafumeneyo wahlangula imiphefumulo yawo awuzuyiwela iJordani ngenxa yayo kuba kaloku banqula ngokusithandela. Haleluya. Abantu banqula ngokusithandela abangcwele. Abantu bayatshitshiliza bona isileji phaa esilalini isileji mna ndithethi nanqolo yedunki ndithetha isileji esasenziwa ngelithi sithi xa siphela la miphini ufike sitshitshiliza siluxwexwe sinzima ke so sileji sisindi inkabi. Haleluya. Abantu ufike benzima bangcwele masiguqukeni ukudla ngokuthi umgogo phecaweni yam ukuguquka ukuthi xa ubheka ngapha uthi xa sofika ujike ubheke ngapha ujonge ngemva. Haleluya. Uthi umanga ujonga ngemva xa uguqukile uhamba ubheke phambili uba wakho ujonge emva ungulo mSirayeli uzofuna ukuphindela kwaFaro uzokhumbula izinto zakwaFaro. Ulibala umnqophiso uthe noJanuwari xa ulamba kuphele umqholi umngqebo wathi Thixo uyabona ukwandithwala ukusuka kule conference yofika iphasi kusenam inene ndakukukhonza kodwa uyayisokolisa inkokheli yakho ilida yakho ebandleni uyayisokolisa kufuneka ikwembile. Haleluya. Ngoko ke verse 22. Ngoko ke mna ndizikuwela umlambo koko ndiza kufela apha kodwa ke nina seniza kuwela niye kuma kwelo lizwe lengebo. Kuzoba mnandi nakuwela ngingcothekisa isithaka sikaThixo. Kuzoba mnandi xa niyowela nophula umnqophiso luhlaziywayo nophule kakudala nophula nukwabaza phakathi futhi uswa nukwabaza
engcwele unqophiso owawenze noThixo wakho namhlanje bethatha ngabizwe bethatha ngabantu abahle ngenxa yegazi likaYesu haleluya lasenza bahle bangcwele ingasunqophiso sukhumbule siuhlaziye ekseni singabuyela emavasithana ngekathethe sihlazi unqophiso esiwenze xa kuqala unyaka simxelela uThixo ngoJanuwari siyoqala unyaka simxelela uThixo uba siza kwenza ntoni haleluya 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 zigcineni kunene ningaze nulibale unqophiso phakathi zigcineni kunene ningaze nulibale unqophiso phakathi kwenu lona wenza noThixo bangcwele lona wenza noThixo ma-URC nathi nizawuhlala kweli bandla unjalo nje xa nithetha nitsho ningabuzwanga nithi asindawo bakalo asindawo ophuma ngala mnyango ngasemva asindawo athi umuntu ngeke ndimke kweli bandla ngeke ndimke uyarhala keka ukoma usarhala uwathi ngeke ndimke kweli bandla ukoma awusarhala uyanyanya uyakhodola uyarhala umuntu uyakhashalaza uyakhwaziyo kwantwana ngokuthi angeke ndiphume kweli bandla ndilishini asikateke qala uxoxa hayibo ngoku nandikatsho mna bendisarhalela yena wophula unqophiso qala woyisonga unqophiso kuhlala elizwini likaThixo woyisonga unqophiso inhliziyo yakhe alikho semnqophisweni iphanga phambi kwewona bona ntanga njini bona xa behamba sekutshiwizo bona xa behamba ngentloko akambambi untomama engathwala ngathi mthathakhe ungabomfuni untomama kodwa utata kwazange umbona jonga umkakho ukuthi ufana noyihlo umxelela umkakho xa mzange umbona uyisokana ukuthi awuthathane katata umxelela uba xa ungathwalanga ufana notata umntu ongumama ongathwalanga ufana noyise yilonto osithwala noba silele sokufaniswa ngabaleli bethu nobe sinako nalunguThixo angasifani sinotata bethu ungawulibali unqophiso ofumana phe-URC uthwakele umfazi uyathwala entloko unqophiso ukuhlonipha umyeni wakhe nemilowo yakwaThixo ngenxathi urhalala wena ufuna uhamba ngentloko ngathi ngitata yakho ukweliphi ibandla uthini unqophiso obuwenzile xa kuqala unyaka haleluya haleluya uhamba ngaze nokunesitho esikhulu thina sinemitondo asihambi kazi siyanxiba thina sifihla imitondo yethu bizokwaphuka izihlozi ziyafihlwa bakuzogqutazwa kuke phakathi ufuna ukuhamba ngaze uthini unqophiso wembali khawuyeke lo uveko man of God nabotshoba uthini owalapha uthini aphezulu likaThixo ethi ke yena umfazi unxiba ngokundilisekileyo ngekhathi unakathawuthi ungumfazi wekibali uthini unqophiso kaThixo malunga nokunxiba emfazini ihliziyo zenu zingalathusa nolibele unqophiso yazi nibethi impempe xa kubetha u-12 nidunyelwe gqitha kwathi abantwana nidunyelwe umntu alibale yonke le nto ayithetha noThixo alibale yonke le nto alibale nento ayithetha eshumini xa sidlulisa uba uthini phaa phezu kwesashumi phamba sihambise unqophiso uyakwakaza nje imihla nezolo abantu benza ngokusithandela bukuvesi bani Verse 22 mama ewe ningaze niwulibale unqophiso phakathi kwenu nondikhoyo uThixo wenu nisuke niwugqithe umyalelo wakhe niziqingqele umfanekiso noba ngowantoni haleluya niziqingqele umfanekiso noba ngowantoni bangcwele baphelile abantu apha kulo Mzantsi baphelile ko-men of God abangengo-men of God men of Satan ukhona uSunday school wami beshumayela ngoFebruary uthi phatha shumayelele ecaweni uthi nobeniva esithi ukwelehlango ezithathane I'm a man of God he is a man of Satan utsho naSunday school tato omnika imali uthi ayikho madoda kaThixo la ngamadoda kaSathana la kuba afuna imali yenu shiya kungadliwa nendlini kwimali uyinike u-man of Satan ulibele kumntu akathi uthi man of God athi ulibele unqophiso uhamba uphisa ngemali kunzima eshumini awuzikhuphi ishumi. Verse 24 kaloku undikhoyo uThixo wenu ngumlilo olenyayo undikhoyo uThixo wenu ngumlilo olenyayo bangcwele haleluya yazi uThixo xa simkhonza ngokuthembeka ungakuzibalela apha kuThixo ukuclaim impilo yakho apha kuThixo ukuyiclaim impilo yakho ukusuke ubale phaa kuJanuwari uyonqophisa uba ukuzapha kule date silapho uyengaphi kwagqirha haleluya kodwa ukuba ngabe uyanathusa awaneli uYesu wamfumanayo uzoba nkelenkele uzophuma iphanda
ngeemini zethu. Uyakuthatha nini ukuphila ngempilo yakho? Uyakuthatha nini uba uphule umnqophiso? Lekubabizwa abantu uzoza ngaphambili. Lekubabizwa abantu uzoza ngaphambili. Uba babizwa ngabantu uzokuthini? Uzokuthini uba babizwa ngabantu? Waphula umnqophiso. Funda ngemisizwe. UnguThixo onekhwele. Naxa senaluphele kwelo lizwe, senide ninabantwana nabazukulwana, ukuba nithe nona ngokuziqendela umfanekiso noba ngolu hlobo. Ukuba nithe nona kwelo lizwe, niba nithe naziqingela umfanekiso oqingiweyo noba lolo hlobo nofango lohlobo, haleluya, bangcwele sikhutshwa esithixweni. Masike siphume sikhumbule umnqophiso ukuba uThixo undikhoyo, onguThixo yena yedwa. Haleluya. Amen. Siphe amanzi kaloku, siphe ukudla, sikhuphe eJiphuta kwafana. Nina nayibona phi nini iHluta, nike nasikhuphe isilungiselelo. Waphakamisa nje isandla into bekwakhupha isilungiselelo se-10 rand. Haleluya. Nidla niyahlutha, nizogqiba ukuhlutha kuyalihlala. Bangcwele ike nakhupha kona inkukhu le, kuthiwa izifaka inkukhu ekhwapheni. Njengoba abantu bedoda njengokuna abafuni ezibhasikeni babakaloku babaleka nesilungiselelo. Nanike nasikhuphe isilungiselelo. Haleluya. Abanye abantu ezibhasikeni bo-Men of God bafuna isilungiselelo. Bebezikoneni o-Men of God bedolophini. Yabajonga amehlo mane, haleluya. Afuna isilungiselelo abantu babaleka ebhasikeni, babaleka nesilungiselelo. Kodwa sisenywebeni, sisencebeni. Ukuba ngaba asuqawula umnqophiso kaThixo. Sizohlaza umnqophiso bazalwane. Sizohlaza umnqophiso esiwenze noThixo. Masingazilibali izinto esibhambathise nazo noThixo. Umnqophiso wazi ukubhambathisa. Umnqophiso ubhambathisa. Yilapho unqophisana noThixo, ubhambathise noThixo, umfundise uThixo. Kaloku ngokufutha amaphondo nxa kuhlatshelwa, ngokuyawa ulamba ngokungagezi kangaka, uthe usofola wagezela abantu. Haleluya. Uzoma nengeko, uzoyifumana le ngeko wakuba ugcinile la mnqophiso, ubukusokolisa emfudukweni, ufuduswa, ukhalaza, uhlaziywa umnqophiso namhlanje, ubuzova amazwi asixhenxe. Saze ufelwa makufelwe xa liphuma ilanga, so uhlazile umnqophiso noThixo. Uzofelwa kaloku uphuma kwelanga, uzofelwa. Haleluya. Sivule manqindi, sivule. Nenza okubi phambi kondikhoyo uThixo wenu, niyamcaphukisa. Nenza okubi phambi kondikhoyo uThixo wenu, niyamcaphukisa. Bangcwele izinto esizenzayo siyamcaphukisa uThixo. Akho nto icaphukisa, uyazi umnqophiso umuntu ophule umnqophiso nalo wephepha. Alitsibe umuntu kaThixo iphepha elibona. Alitsibe umuntu kaThixo iphepha elibona. Ingase ndihambe ngomqondo omnye ngoku. Alitsibe umuntu kaThixo iphepha elibona. Alilahle nje, uyalibona umuntu onathengisa ithi alilahle nje apha eholweni. Hayi bo, ngumuntu omdala onjani xa uthengisa iswiti? Qokolela amaphepha ofake ephesini akho. Qokolela amaphepha ukuthi nxonqophisana noThixo. Haleluya. Siyafuna nabeni imali thengisa, kodwa umnqophiso kanqophisane noThixo. uThixo ufuna abantu abacocekileyo, uthanda nendawo ecocekileyo. Xa ufika le ndawo icocekile, wophula umnqophiso uyingcolise, uthi wenzani mntwana kaThixo? Masivule mamuphambo siye ku 29. Deuteronomy 29. Inhlokondaba ithi kuhlaziyo komnqophiso eMowabi. Verse 1. Nansi ke imiqathango yomnqophiso undikhoyo awayalela uMoses ukuba awenze. Haleluya. Kunemiqathango kanje. Uyabona xa sisingisiwe, andithethi mina lensimbi singenamiqathango. Haleluya. Andithethi kwale bazawufika besenza izinto bethi banoYesu. Andithethi le nto yezithetha abantu abadala bakhola emadokini banxibile okwezimhlophe ngathi bayathatha. Andithethi kwaloo ngalo nabafazi bakikizela inkwenkwe ikhole edokini. Nanku ke umnqophiso sizawuva namhlanje, ukuhlaziywa komnqophiso. Funda mamphambo qale verse 1. Nansi ke imiqathango yomnqophiso undikhoyo awayalela uMoses ukuba awenze ngamaSirayeli kwelaseMowabi. Yona ixhasa umnqophiso owenziwa ngundikhoyo kwintaba iHorebhe. Lo mnqophiso ke bangcwele uxhaswa umnqophiso owenziwa ngundikhoyo kumaSirayeli kwintaba yaseHorebhe. Dlula mama. Verse 4. Kanti unanamhla akaninikanga ingqondo yokuqiqa namehlo okubona. Kanti namhlanje uThixo akaninikanga ingqondo yokuqiqa namehlo okubona nantoni mamuphambo? Nendlebe zokuva. Ukuba
kanti unanamhla akaninikanga ingqondo yokuqina. Hayibo mngcwele ezi zinto uzenzayo uphuma ungena lithi ivesi kanti unanamhla akakunikanga ingqondo yokuqina. Awunaqiqa mngcwele ungahlanganisani. Awunaqiqa mngcwele ungafuna ukwahlukana nesithixo sakho. Awunaqiqa mngcwele xa ubona abantu abazalwane ubona intombi. Awunaqiqa nawe mama nawe ntombi xa ubona tata nobhuti ubona batsha. Ayihambi kanjalo akho sesitshothweni apha. Ngiyagwejiswa esitshothweni. Asigwejisi ke awusanda kungeze enkonzweni banye usijonga kanjalo. Ukugwejiswa apha kukwaThixo. We are brothers and sisters. We are brothers and sisters. Yonke into sinovelwano kuba sizalwa kunye nguKristu Jesu. Uvele ngokuyahamba into ongazi noba lo muntu uze ngenjongo aba bazofisha aba naba bazofisha amantombazana namantombazana lahloko ukuqika phaya abona ubhuti abotsotsi ke aba. Botsotsi bazamilahla aba kuzulala kuthetha ungxaki zemitshato. Bazamilahla. Hallelujah. Kanti ngaba bayabetha. Zibhosazi lezi zinto. Zibhosazi lezi zinto. Ziyamlahla umphezulu. Banamandla ngapha bayankula ngapha. Bayankula ngapha. Hallelujah. Funa umuntu afake ithukhamba kangishithi. Shithi ufake ithukhamba. Shithi bayabetha banamandla kwencane. Hallelujah. Funda Kanti unanamhla akaninikanga ingqondo yokuqina namehlo okubona nendlebe zokuva. Umzalwane unamehlo oqhiqa. Unamehlo okubona unengqondo yokuqhiqa. Unendlebe zokuva. Yonke lento yathethwa mhla wasindiswa wasiwe ebaptizweni. Akumelanga uba wembiwa ngepeki. Lokhu busisi bethi somkhomba uthatha. Umele izandla zakho ngoku ningathi zeze gay. Yazi gay. Amadoda siyo abantu abafana basifike besenje izandla. Ngathi baqhohlile. Umele izandla zakho zehlile. Uthetha ngomlomo umuntu unendlebe zokuva. Unengqondo yokuqhiqa. Unamehlo okubona. Hallelujah. Nani bomama sanukusokonisa abantu umuntu angathi umuntu ongutata uthwele inyanga yamathe. Abantu inyanga yamathe mbi unkosikazi wenyanga yamathe. Uthi kokufika ubunzima kuba abantu bathathele izimali bawulibe ngqophiso. Kuba kwakuthola uphathiswana inqophiso zivalves. Inqophiso zivalves nje baninquma kangaka nje xa kutshathwa. Fasekuhlelwe phansi ngokuthi umuntu akakwazi ukumela ivalves zakhe. Ungumuntu ophuma ndihambe baka lokho nangasuko ngasemnyaka. Hallelujah. Unqophiso. Wena unamasuko serejo ehleli ngasemnyaka. Wena unokhaya ongaphuma ngasitulini. Yiloo nto kuntenga. Otata bayasela kanti benziwa ngamakhosikazi. Amen. Hallelujah. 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 Ayawuphuma nalamakhosikazi angamafili. Yo ayawuphuma umphisa. Fika inkosikazi ayibhudisana. Ayisolapha emnqophisweni. Isolapha emnqophisweni. Ihlazi umnqophiso namazwi asixhenxe. Uzofuneka ngokuphi ibhodisi mistinchi. Ojeke babaqinise masithi. Hallelujah. Isemnqophisweni lento. Ufika umuntu ongumama ugengizelisa amabele. Bazawuthini abantu bakaThixo ukungayokhangela abantu ababhodisileyo. Uyofika otata besinsiwe bekekelisa amehlo. Ajonga abantu ababhodisileyo. Beviphefumuza abantu abahlambileyo. Hayibo makuhlanjwe bomama. Kanti simiseleni nithi qoko. Iphinde inkosikazi evuxalana. Hayi. Ndiyakhuza ke. Ndiyakhuza. Sukophula umnqophiso wokuba le ndoda wosikhethele. Lo myeni ayingowakho umthatha. Thobela uthi qoko ukube libhongo lomyeni wakho. Yinto xa ukhonjwa uzokwenjenjwe ngathi nguman of God oyekhweleni. Verse 9. Ngoko ke yithobeleni ngenyameko imiqathango yalo nomnqophiso khona ukuze nibe nempumelelo kuyo yonke into eniyenzayo. Uthobeleni ngokupheleleyo umqathango nomnqophiso khona ukuze nibe nempumelelo. Hallelujah. Awusoloke ngcono yazi izolo ndimamele. Uyazi ndiyathikisha apha engqondweni. Ngiyazizwa ukuba ndafike ndinjani kweli bala. Uyazi ukuthi usebenza imali uyirhola ingenzi kwanto imali mamfuthu. Ungakwazi ukuthi ndithathela carpet ngathi mna into coverage incwadi. Ungakwazi ukuyithenga kwawuna Yesu. Ikumbela yenqunqudi imali. Uthi kula ikhuphe mthatha uthi ukhona taxini sengavuve uthwala
sivela kumasiko ngamasiko kwakunqothiswene nempilo yethu sizalwa kumakhaya ngamakhaya abazali bethu banqophisana singazi into besigodlile ngoku sesisinsiwe saphakamisa izandla khawukhawula imbophelelo zala mnqophiso omdala uzosokola sewusinsiwe khawukhawula imbophelelo zala mnqophiso omdala khawukhawula imbophelelo kuba nabo basazophendula kaloku sathazwa sibahle kangako bangatsho umuntu axela ngeba umhle onanto bakubhanga abantu bakobweni bakusika basazophendula ke ngokusivamba oku basenamatyala kwabona. Hallelujah. Verse 9. Ngoko ke yithobeleni ngenyameko imiqathango yalo mnqophiso. Iyakhizela nabazalwane yithobeleni ngenyameko. Uyabona ukuba ngaba imiqathango yomnqophiso asiyithobeli ngenyameko uzomana uvukwa ngamabhongo usithi ngeke ndihambe kule xa umana uvova uyazama nababukela abantu bathi ngeke sihambe kule xa uyofika beta kathi ngeke sihambe kule xa uyabona ukuthi push gone aka unishiye apha animbuza ngoku umuntu angakuvathela ngempama eshushu kuba kaloku ulandelela lento imkhuphileyo ubuhalela nawe ngokwathi ngeke ahambe umana ukuziba nkosi yami khawundiphele imandele nomntwana kaThixo uyaphuma uyanishiya abantu abangahlali emnqophisweni baphume balandela amalilili into ongahlaliweyo leyo andazi lapho bakuthola umxoxo khona ukuze nibe nempumelelo kuyo yonke into eniyenzayo khawuzilande emngcwele ngela xesha wawungekasindiswa okanye wawusindiswe phaa kulaa nto okudlalwa ngedonki so usindiswa phaa URC ke ngoku ufundiswa ukuthandaza ufundiswa ukufunda iBhayibheli ufundiswa ukuhlangana ufundiswa udodwa ngokungavangeliyo uba khanihambe niyothetha ngoYesu noba bamamkelanga noba bamamkele kodwa nibaxelele ngoYesu nibaxelela ninatyala. Hallelujah. Nibaxelele ngoYesu aninatyala nibaxelele nafike nabafundela nangqina ngani andingqini ke mna ngomnye umntu mna xa ndihamba emzini ndingqina ngam. Hallelujah. Ndingqina ngam kuba ndinexhala mna ndibona impilo endiyibona ngoku bangaba ndandingasindiswanga ngexesha elililo ngendinxiba ibhamshoti andinojonkingi ngendinxiba ibhamshoti ngendingumlungu nje bandimkhaladi nje. Hallelujah. Namhlanje ke nini phambi kondikhoyo uThixo wenu nina xa ninonke iintloko zezindlu zakuni namhlanje ke nini phambi kondikhoyo uThixo wenu nina ke xa ninonke ma-URC nime phambi koThixo wenu namhlanje nincame uyazi noba uze ngomatshonisa indaba yakho uyamazi umatshonisa kafunwa uzoziphendulela wedolotyala likamatshonisa uzenzele sisinqophiso wakho lowo angaphandle kwale mfundiso yalapha uthini mamukambele evesi namhlanje ke nimi phambi kondikhoyo uThixo wenu nina xa ninonke iintloko zezindlu zakuni amadoda amakhulu amaphakathi namadoda akwaSirayeli ephela abafazi nabantwana benu nababingeleli abacanda inkuni nabangeneleli abacanda inkuni nabakha amanzi nilapha ke khona ukuze nifungiswe nibopheleleke kumnqophiso nondikhoyo nilapha ke khona ukuze nifungiswe nibopheleleke kumnqophiso nondikhoyo uThixo wenu bangcwele nilapha namhlanje njengoba ndizova amagwasitena nje asinado andikhambe ndibone edonki awakho khange ndibone kwankonke ingena nedonki apha kusukhwela kwadonki apha ube kuphezulu indoda endala ngekwendala edonkini kodwa ithela vesi nilapha ke namhlanje khona ukuze nifungiswe phambi koThixo wenu nilapha namhlanje nishiye zonke iingxaki anizanga bangcwele ukuzodla kamnandi kodwa nizisa impilo yenu nizisa imiphefumlo yenu nizisa iingxaki zenu phambi koThixo ukuze ubomi bakho bubuze usindwa ugoduke sowuwothulile umthwalo ukuba ngaba uyamazi ngoYesu okusindisileyo ngaphandle kunomnye komphethe ephesini andimazi ke umphethe. Hallelujah. Verse 17. Nayibona nemifanekiso engamasikizi eyenziwe nayibonile abangcwele imifanekiso emasikizi eyenziwe ngemithi phaya eJibhithe phaya sisuka khona singekasindiswa nibonile imifanekiso eyenziwe ngemithi nibonile amakhosikazi imifanekiso yokwenza amadoda isiyolo. Hallelujah.
waze emapondweni egayelwe egutshelwa nobagutshelwa ntoni loo nto ayigutshelwayo inene ibe ngumtya ibe iyoyo. Haleluya. Uthini u-17 mamkami umfundi wekum? Nayibona nemifanekiso engamasikizi eyenziwe ngomthi, amatye, isiliva negolide. Haleluya. Nayibona yonke le mifanekiso kancwele, nashiya abazalwane, nanqophisana noYesu, namkela uYesu waba inkosi nomsindisi wenu, osindisa nempilo yenu. Uyazi bangcwele, khawuphume kwesi simo. Uyazi sometimes ungagula mpela, ugule mpela, kuba kaloku nale nto yesasimo zangapha emapondweni athi mntu ngekhe ndiyithethe yofanayo. Siyazazi kaloku izinto thina ngapha sithi unesecret yakho kuthiwa ngekhe ndiyithethe. Uzogula ke mzalwana wam, uzogula. Kwamkelisa umoya oyingcwele soze wamkele, kwakukuthandaza soze ukwazi ukuthandaza, uzokuthi ngangalala yonke le nto kumkani kakumkani. Kanti kuthiwa apha xa ufuna ukuthandaza uYesu uthi nithi xa nithandaza egameni lam. Zechariah chapter 7. Inhloko-ndaba ithi okufunekayo kukunyaniseka ngaphezu kokuzila ukutya. Verse 11. Kodwa zange bavume ukundiphulaphula, suka banenkani, bandifulathela neendlebe zabo bazivinca. Verse 11. Kodwa zange bavume ukundiphulaphula, suka banenkani, bandifulathela neendlebe zabo bazivinca. Uthi zange bavume ukundiphulaphula, suka banenkani, bandifulathela neendlebe zabo bazivinca. Kuhle abazalwana base-URC kuthethwa kunikwa imiyalelo, kusithiwa abazalwana yenzani kanje, athi umzalwana hayi akangotata akangomama. Haleluya. Uyazi akho nto ithudisa inhliziyo ubizela abazalwana endlini kaThixo. Engabakhala ifowuni yami makufukuthwa ulindela zizoba 5 excuses okanye zibe 6. Ufile ke wena uphambi kwabo. Kwaqala yani excuse ziyalandela ezintandathu. Bonke banengxaki, bawulibele unqophiso. Bangcwele ubokubone nengxaki kuyo ukuthi yenziwa yintoni. Ubokusihlole ukuthi ndiyophulanga unqophiso wami uThixo. Ule nto yehlelayo ugqiba uguquke wakuzibona. Xa kusinsiwe funeka uzibone imistakes zakho, ungadingi ukuxelelwa. Haleluya. Uzifunde eBhayibheli sisiphili sakho. Bawuphinde ufunde la Verse 11. Kodwa zange bavume ukundiphulaphula, suka banenkani, bandifulathela neendlebe zabo bazivinca. Uthi zange bavume ukundiphulaphula. Bangcwele masiphulaphuleni bantu abatsha. Xa kuthiwa iyavalwa imilenze, masiyivale. Ungabophana ngothayi katatakho, ungabophana ngo-one way kamamakho. Xa ngaba uwokowoka yavuleka la madolo akho, ungabopha uphinde ngetyala. Siyakukhulula sizothi hayi wenza umthetho. Ungayinxiba kanti nomkhono webhusho oyi-1 uxela uthi ndibophe amadolo kuba abusahambe evuleka. Nawe mama ungamazi umyeni wakho, ungabopha ketana. Nawe mhlolokazi ungabopha. Hayibo, ungabopha mhlolokazi. Ungalilwa komimzi ngenxa yakho. Ungabopha mhlolokazi. Kube izinto uzenzayo ziza kukugulisa. Ungazi ukugula nje uguliswa yintoni. Kanti nenyembezi zeminye imizi, akuhluthwa kweminye imizi, imali iyatswethwa kweminye imizi, yonisa abayeni babantu. Nivuza amatha, uyazi indoda kuba yafa, awuphumi niyosebenza. Iiswiti zinemali kangaka nje. Awuyazi loo nto iswiti uba zinemali xa ubhadla lapha engqondweni. Uyeke ukukhangela amadoda abanye abantu. Khaniphumene emadodeni. Iintliziyo zabazalwana ziyancwasa. Ubona abantu bazokhohlwa ukukhonza. Yeyi, akuphikwa ngapha tata. Bayaphika nabahlolokazi. Uyabona abahlolokazi? Bayaphika. Ndithetha abahlolokazi. Bayaphika. Andazi ke phe batshakazile kuthiwa bazolozisa imfupha. Bemisa kanjani bona? Kuthiwa qala bazolozisa imfupha. Awubazi yebethunana. Masiziphathe kakuhle ngabayeni babantu apha. Uba unandoda hlala nje uncasuka wakho. Nephesi yakho uzithande uba unandoda.
wathotholwa indoda kwakuthiweni haleluya kwakuthiwa ngafevuka le ndoda igama lakhe ngafevuka yomani banenqo. Verse 12. Ewe inhliziyo zabo zasuka zaba lukhuni okwenyengane abavuma ukuphulaphula amazwi kaNdikhoyo onamandla onke lawo wayewathumele ngomoya wakhe zamnenyengane abavuma ukuphulaphula umyalelo awakuthunyelwe kubashumayeli nguThixo. Haleluya. Inhliziyo abazalwana zilukhuni, inhliziyo zabazalwana zilukhuni, inhliziyo zabazalwana bayawulibala umnqophiso. Haleluya. Bayawulibala umnqophiso kwalokho uhlamba. Hayi bo kuthethwa yonke imihla ndivena mention izolo kusathethwa lanto ezibanzi lanto yokusherisha uthe nogqothena ngabantwana baseKrishi apho ningabazala kanjani, ningabazala kanjani ababogqothwa ngabantwana baseKrishi kuthiwa sherishani izibhonje nisuke nini ukushera nikwazi bakubohlulelana okanye uqhelezelana okanye loo nto niyenzayo ukusherisha kutheni bangcwele kwathethwa into enye umnqophiso nulibele uba ningabazalwana. Itsho ke ingoma yakafeqaweni endandikhona ithi singabazalwana. Haleluya. Xa singabazalwana sibanye let us share bangcwele. Haleluya. Kodwa umuntu ufuna ukuziva yedwa hayibo i-comfort khawuyifumane kwakho. Uyabona apha endlini kaThixo asiza ngakwi-comfort zone. Khawuyifumane i-comfort kwakho unekwakho kuba kaloku thina sifike kule URC zanibalisela ke mna ndifike nami itheka kodwa mna uyazi ndimandela kwakutshayela ngalamtshalo ndime ngenyawo nditsho lo mtshalo ukhona uqhubayo lo umntu nomthini kuba kaloku ndafika mne URC phaya emvumelwano umtshalo usisinqindi ungabalengalo yam ingowenza kuphelile uzotshayela iholo siye kulwesini abakafika abanye oomama funeka umama oqale wafika tshayela iholo kuba ivila lifuneka endlini kaThixo asifune uThixo umtshayelo umningo wenza. Haleluya. Ndawubona abantu bonqena ukutshayela imitshayelo emide kangaka utshayela ume ngenyawo ungazukuba nesinqa ungazukophuka kasinqa ibekaphi imvume iholo yasemvumelwano uzotshayela ngesiguli somtshayelo. Haleluya. Kodwa sisuka apho. Haleluya. Namhlanje imitshayelo igcwele iyathi yonke kodwa inkunkuma ayinabatshayeli. Haleluya. Haleluya. Amaphela amnkiwe ethuna nezihlambu izinto sisemqopiswe izoya kumazwe asixinga izoya kumazwe asixinga kambe yaphoqiswe nani nabakutweni kunqanqutshwe eJibouti wathi amaphele lani thethela lithululwa ngawamanje uhlamba azange hlanjwa nginya. Haleluya. Ukunoba sidliwa zizitsha ubaba bakhe awufundela ngisho ngoko ke uNdikhoyo onamandla onke waba nomsindo. Verse 13. uNdikhoyo onamandla onke uthi mama umphambi uthi ngoko ke uNdikhoyo onamandla onke waba nomsindo. Uyabona izinto nizenza careless. Mna ndiyanditsho umuntu ayenze cawe uyenza phaya emva akho kwasidingo besibe simphengula funevele sibiyeke nojuliphele kuba kekho kwaxebazana elizolakhe iphepha phantsi ulungisa umntwana ulungisaxebazana lanto ibithetha uzolophuhla umntwana phuhla usana awazi uba mawufinyise ophi unjalo nalapha ecaweni awazi ukuthi mangcwelisa umntwana mangcwelisa umakhulu wakhe zonke ziyafana bangcwele unqophisa uthini bakwabunqophisa uthi kulahla amaphepha ecaweni uthi unqophisa kalahla amaphepha iqinixaleliso bethuna namasikuqukeni uyazi masike sekusicalo lezevangeli bekumele umasibhazo samkelisa uYesu emva kwalesamona sisonke siphakamisa izandla ahambe sithi bhaxa ke sitshintshele izinto ezizoqulula. Haleluya. Athi masibhixa sithandazela ukuxumbulula ngegama likaYesu ukuxumbulula ngegama likaYesu uphume phakathi ushiya abazalwana phakathi uphume ngefestival ushiya abazalwana bekhona behlele endaweni kaThixo uxumbulula phandle bazizana uxumbulula phandle uchitha intunga yosuku sihlale esithulweni sizomnyanya isitulo sikhohle kuhlala abazalwana bachithile abantwana babakhathalele njengoba kuzophuma sisenqophisweni sizongithi umhlazi yakho nqophiso. Haleluya. Andikanguloo nto kodwa ndiza kulo mnqophiso walethi nizoyiphuka izogcwala esithulweni ndiza kulo mnqophiso walethi kuzophunga abantu abatshotshata abangekaphungi thina babondweni ukuthi aqala otata kuze abantu abadala abangomama kodwa uyobona abantwana bengangqakulwa ngabazali beqala bephunga abantwana nani wagogo nigqubhuzela abantwana izonka ayenziwa loo nto ecaweni sanigqubhuzela abantwana izonka ezimagini apho umntu unesheri yakhe apha akukho silungiselelwa usendlini kaThixo uyamgqubhuzela kuba ishuma usikhuphi awusazi ishuma umsebenzi weshuma ukuthi kwasikhuphi ishuma ugqubhuzela umntanakho
asinamona nokulondo leyo umsebenzi wakho. Verse 13. Unikhoyo onamandla onke uthi nathi ndakuthetha abaphulaphula ngoko ke nabo bathi bakukhala andasabela. Ngathi ngakuthetha kaphinde ngapha. Unikhoyo onamandla onke uthi nathi ndakuthetha abaphulaphula. Ngathi uthi uThixo nathi ngakuthetha abaphulaphula. Andingothixo ke mna ke ndinguMamadlavu kodwa ndiyanixenga bazalwane. Uyabona kulo mnqophiso uxeleke andikuthandi uthube wona. Hayi andikuthandi vele ingasendixhenxe. Andikuthandi nyani umcimbi woxeleke. Abantu babe ngamaxeleke ubona abantu vele usukuthulu bayeke. Haleluya. Nabantu abakhwazayo ekuseni. Yebangcwele. Akukhwazwe ekuseni andibazi nabantu abasindiswayo abavuke bathethele phezulu. Ngathi ukuvuleli i-FM kodwa naqondo lokuqhubela. Ukuba ngabo noma longcwele wawamkela usumoya ongcwele. Ekuseni xa uvuka unento zikaThixo zimamelayo. Kodwa abazalwana abangaqiqiyo uyafika umzalwana abuze umzalwane impilo kulaa mzalwana opha. Hayibo. Iyangimangalisa mna loo nto leyo. Andinalunye nabantu lekuseni. Umuntu othula lekuseni umamela izinto zikaThixo. Uyifundeke wena kodwa uyambona lo muntu ozobe ekhwaze ekuseni. Hayibo awukho ikhumbula into iyafika apha kweqawuleni. Ukuyinambithe uthandaze noba ufuna ungcwelela abantu ukumcenga uThixo lento ayithile. Haleluya. Yiloo nto nizothandazelwa kukhupha amadliso enyama. Kuba kaloku uvuka uthethe ekuseni uyilibele le nyama ubuyikixele ebusuku kanti ukhalibele nokhalibele. Haleluya. Ngabethi ndinedliso. Hayibo aluzuphuma idliso kuba kaloku awumameli umoya ongcwele uthetha nawe. Uyawuziba umoya ongcwele. Umoya ongcwele uyamanyelwa abangcwele. Uyabona abantu abasindisekileyo uthatha isiniphu usijule phaa umamele umoya ongcwele. Thatha iniphu tata uyijule phaa kuba uzosibhidisa. Umuntu oneniphu uzosiwashazelisa. Uzofuna yonke into ecaweni ngathi umntwana wesikolo. Uzofuna yonke into apho ufune nestationary. Kuba kaloku uphethwe ngumoya weniphu. Phandle umoya weniphu ngegama likaYesu. Ngoko ke nabo bathi bakukhala andasabela. Bathi bakukhala andasabela. Aniyoyika into enkulu kangaka kuThixo. Namhlanje sihlaza umnqophiso. Uthi ngoko ke bathi bakukhala andasabela. Awumoyiki lo Thixo uzongena neniphu endlini kaThixo. Awumoyiki lo Thixo uzongena negwade endlini kaThixo. Awumoyiki lo Thixo uthi uyongena nenaleza ubuyolithenga ekoneni edolophini. Haleluya. Haleluya. Wawukhona nje ungacimelanga. Utheni ngokusilibele? Hlala wena uye kujonga amadoda abantu. Nani madoda abantu jongana abafazi
thina nasihlaza umnqophiso masike sivukeni bomama masike sivukeni ukumlumkisa umntwana lo ukuhlale naye phansi nokuthanda amadoda umxelele ke tala umntwana loba kuba wathanda ungazoyika apha umntwaneni uthi ke tala uthanda amadoda ngoba ufuze mna. Haleluya. Angwena nabantu abantu zangiwathanda amadoda zangiwathanda ndangithanda umdaniso zangiwathandekile namadoda. Haleluya. Ilizwe labo lasala libhahile kungekho nomuntu lo ongenayo nophumayo. Ilizwe lasala libhahile kungekho umuntu ongenayo nophumayo. Bangcwele masike simamele imiyalelo kaThixo masike simthobelele uThixo masike kuwashazele endlini kaThixo xa ngaba kuthethwa masike simamele sifune ukuyenza intando kaThixo simcenge bangcwele. Hayi kaloku nzima ayilangela phekani umcenge uThixo uyafuna ukubonana nezulu umcenge uThixo ngempilo yakho awuzufa kwana lo mntwana oqaqathekileyo. Haleluya. Ukuzofana lo mntwana ngengafa nendoda yami nami ngandikuhala ukufana nendoda yami sihambe sobabili ndingabi ngomhlolokazi siyolala apha emangcwabeni sobabili. Haleluya. Kodwa kufuneke sicengile bangcwele sikhumbule umnqophiso. Haleluya. Sikhumbule umnqophiso. Bazali bangoma masakuthembisa ngabantwana uThixo ulamba uthembise ngobuthophi bomntanakho masiphumeni kwelo hlazo elibi otata masiyebulala intsana. Haleluya. Sifazile umnqophiso wokuzala ekuseni mabangasoyika abantwana mabangaboyika otata umntwana benovalo xebona utata kuba kaloku uyevuka otata bayadlula bafana masanukoyikwa ngamantombazana abantwana bathi xa behamba oyike bebona obhuti bayadlula kukhona umoya bendikhalimela apha phandle wokuncamisa. Ukhalimela umoya wokuncamisa bephume ngakamnyango hayi ukuphuma abantu abathi ngeke bahamba phume ngakamnyango umncinci ndisiya phezantsi ukhalimela umoya wokuncamisa apha bafana akuncanyiswa umoya wokugeyina ukhalimela kwencamisa umntwana oyinkwenkwe bafundisa ntoni aba bantwana ubamba umntwana mandikuncamisa ndithi hayi siwenzi lo mkhuba khaziuze negama lakhe ndawuyika kweli gama lithi kuncamisa kaloku mama ndiyawoyika mna ndisawasebenzisi lo magama athi nca. Haleluya. Unkwenkwe bamba umntwana isandikuncamisa yinkwenkwe etheni izoncamisa omnye umntwana oyinkwenkwe uthi lo mntwana makakhule njani uthi makakhule njani. Kwabantwana bafundiswa kwasekreshi ungabovuma ukuncanyiswa kuba kwakokwalo xa uncanyiswa ngumzali uncanyiswa esibheleni nantsi inkwenkwe phandle izoncamisa umntwana oyinkwenkwe. Moya njini ufele moya njini obufele moya njini obugeye ecaweni kuba asinazwi igeyisi apha nelesibiyeni hambani nokwenza lo mkhuba phangaphandle asinawo lo moya apha hambi nokulethiza phakude nizosilalela abantwana bala mntwana ubezoncanyiswa ngaka uzoncamisa abanye. Uyititsha bikasengxakini mama kanini yasengxakini yaliyenzi ixesha oyifayile umhlolo lapha kanti abantwana bayalala naphansi kwedesile oyintombazana umemoyinkwenkwe ilizwe siphila kulo xa bebuzwa uthi ndabona umama notata belele babecinga bandilele bafike balala so ndabona uba mandizoyipractise apha kuzibani bangodiski wam tsho abantwana bayakhomba khalimela umoya walaa nkwenkwe bizoncamisa umntwana oyinkwenkwe ndiyayikhalimela kulungelo igama lam ndingalazi okanye ndifune lokulazi kodwa zange ndiloyika igama enkwenkweni elithi nca zandikuncamisa inkwenkwe etheni izoncamisa umntwana oyinkwenkwe imfundisa ntoni lo mntwana oyinkwenkwe ecaweni usindisiwe ke apha use-URC apha akuncanyiswa amakhwenkwe apha akuncanyiswa abantwana sakufundisa abantwana ukuncanyiswa akuncanyiswana uba wobona umama akho notata akho bencamisana joyinani into bebathatha ukuncamisana bengowesithathu yakhulula bencamisana utata akho nomama hamba bencamisana nobathathu uyarhala funda kwabanjalo ke kulibhahisa kwabo ilizwe kwabanjalo ke kulibhahisa kwabo ilizwe elihle liyabhahiswa ilizwe elihle ngabazalwane liyabhahiswa ilizwe elihle kweliqala aba bahamba icawe yethu abayazi injongo balapha bantu abatsha mamelani xa nifundiswa sanuqhina nifuna umlalo lo bekuthethwa ngawo yiloo nto nincamisa iintsana ezingamakhwenkwe
soyijonge emini lapho kunakubanzobe ningekho kumazi wasixayi soyikhangela emini uzophumilana soyikhangela nani futhi ngabe ishintshe isinxibo libe incane isinkwenkwe encinci thi labanjalo ke ukubhaliswe na ningasibhahiseli ibandla lethu uyabona le mikhuba eniza nayo endlini kaThixo ningasibhahiseli ibandla lethu khaniye ko-man of God uyoncamisa lapha ko-man of God uncamiswa nyani ke phaa ko-man of God noncamisa nidikwe ke phaa nohlulekililo uyabona phaa ko-man of God uvuliwe ukuncamisana phaa hambani niyoncamisa ko-man of God. Haleluya. Masike sifundeni eyogqibela kwincwadi Exodus 13. Umfana lo kufuneka beyivile abantu lena Exodus 13. Exodus 13 verse 2. Exodus 13 ncwadi yemfunduko verse 2 ithi inhlokondaba umbhiyozo wezonka ezinganyuswanga ukuphawulwa kwamazibulo isho inhlokondaba uDikhoyo wabhekisa kuMoses wathi ndiphawulele onke amazibulo azalwayo kwaSirayeli abe ngawami nditsho awabantu nawemfuyo. Haleluya. Bangcwele siyayivala le ncwadi bendigqibela ngabom ngale ndawo uthi uThixo phaya ndiphawulele Moses ndiphawule uthi pha uThixo kuMoses ndiphawulela amazibula azalwayo kwaSirayeli abe ngawami nditsho awabantu nawemfuyo. Uthi uThixo ndiphawulela amazibulo abantu nawemfuyo abe ngawami. Bangcwele sizophawula okanye sisiphawulile sihlaziyo lumnqophuzo kwasasiphawuliwe masike sibuyeleni kuThixo masike sibuyeleni ubuqu bethu bonke masike sibuyele ekuhambeni umthandazo masike sihlanganisaneni masike sibuyeleni kuLwesine kuba abantu belahla phansi nje abafundi kuLwesine uthi ubafundi makufuka kuthiwa amavila funeka ebotshwe phambili mna ndinaloo nto ngokuma funeka istrategy sithetha kwakubo asuzosithetha ekamereni asina kamera amavila phambili funeka ivila liwenze wonke umsebenzi ukuthi ivila kalifuni funeka ivila lisebenze liyoxela phaa kutata ufika ithi impendulo kutata hayi le nto uba ndambona ukuba livila uyangisokolisa. Haleluya. Uthini la verse 2 mamkhambi uphinde siyavala. Verse 2 uDikhoyo wabhekisa kuMoses wathi ndiphawulele onke amazibulo azalwayo kwaSirayeli abe ngawami nditsho awabantu nawemfuyo. Ndiphawulele onke amazibulo azalwayo kwaSirayeli makuphawulwe bangcwele kuphawulwe amazibulo azalwayo kwaSirayeli abantu basindiswayo uThixo uthe mabaphawulelwe yena uthi amazibulo abantu nawemfuyo. Haleluya. Siphawulele uThixo bangcwele ngokusizenqophisweni wokuba nizoya kumazwi asixhenxe siphawuliwe bangcwele xa uhamba usihla uzilibala ubungubani uthi ungubani xa ubhaqwa kule ndawo ingendawo uthi ungubani ukhonza phi uthi ukhonza phi xa ubhaqwa kule ndawo ingendawo. Haleluya. uthi ukhonza phi xa ubhaqwa uhambaze uthi ukhonza phi xa ubhaqwa ifoto ikhona le nto enziwa yale technology bafaka ii-pads bafaka amacici bagqiba basithe ngezi-stickers. Hayibo hlobo luni labazalwana olurhala kangaka hlobo luni ewe umuntu afoto afake ii-pads iye-pads laa nto ishayinayo mama zezabhizi ezishayinayo afake amacici agqiba afake ii-stickers. Umzalwana usendlini kaThixo inhliziyo yakhe ingaphandle uthi wakuthetha le nto umzalwana aqhubeka akhawuleza ayicima apha efowunini kanti ubusoyibonile. Haleluya. uThixo ushumayela ngezi zinto akuthi gxegxe kumzalwana uba mankosi yam ke mna ndinongcathala wathi umama undende ingasuka le ntokazi indithathe indigilikidi phaa phantsi kodwa kona ndiyibonile. Haleluya. uthi uThixo phaya ndiniphawulele wamadoda aba basindisiweyo ndithiwa baba noYesu ndithiwa ndifuna mayisimba ntoma ndithiwa baba noYesu mna uYesu lugcwele ngaphakathi kuqhayo ayofuna amacici awafake ke njani ezintokazi ziwafaka xa zigodukile ma yabona babagodukayo njengoba mna ndafika apha kusithiwa umntu akagoduki sayibambile ke tata mna kwathiwa xa ugoduka isidala sikhona ngapha emva. Haleluya. Xa ndigoduka ndiya kumangqangule ongaphilanga xa amangqangule ephilile efuna mna makeze kumnaye apha estadion. Haleluya. Kuba ezintokazi amacici ziyawarha
akarhalela. Akarhalelwa sithi thina sawafaka kwatsaleka indlebe ezinde. Haleluya. Nangoku siyazogquma basawafaka kakhulu. Bayawarhalela ke bona asithe nge-stickers. Usuku xa mfana Nkosi yami kuzothiwa ndilide njani nani nje nabazalwana abarhala kangaka. Yeyi bayasiphoxa abazalwana. Bayarhala abazalwana. Usungaziba bathi bazothi bafuze banzange balibone nangelanga elinye ndisithi istika hayi ndandiwafaka ndisawafaka ndiwafuna kodwa abazalwana bayawafuna amacici abazalwana bayawathanda amakhaya andimazi umntu othanda ikhaya uba wayesendela ntoni ungasuxele myeni nabaphindise nje ndingamkhapha mna umntu ongutata unkosikazi akoxoxakile ndingamkhapha lula ke bekanti ndingamkhapha mna tatfulutsho ndingamkhapha xoxakile kodwa undifowunela kodifethi ndimshiye ndingalali. Haleluya. Ndimshiye ndingalali. Ashiyeke pha. Abantu bayarhala. Abantu bagoduka mpela. Godukela ntoni impela inkosikazi. Uyofuna ntoni kokwani? Uyofuna ntoni kokwenu? Yintoni noyithuthayo ngathi uchitha ubisi xa uphuma ngegedi? Yintoni isixakileyo ningafundisekile? Anifundiseki. Uyolala kaloku kanti. Uyofuna izidala. Ewe abuye faka amacici ke ngoku. Nani uyasifisha ezidala. Uyasifisha ezidala. Ziza kuye kuba kaloku ngoku na uqhele yiflawa ublumile. Inyosi zonke zisabeka kuye. Hayi boba ngwena. Khumbulani umnqophiso enaniwenza umsindwa wenu. Khumbulani umnqophiso. Khumbulani umnqophiso entsingisweni. Asenzina kanjani apha entsingisweni? Asizelanga uzogida phestikini. Masigide kodwa imithetho lekaThixo siyibambile. Ukuba yintoni engafunwayo nguThixo. Haleluya. uThixo ufaka amacici ndithi gqina. Umama usithi undibhange uthi nakho umfundisi wamamadavu. Umamadavu ethe ngoligeza. Hayi bo khanibe nenhloni kalo zange beligeza mna. Khanibe nenhloni ngami. Mvumelani? Khanibe nenhloni ngami. Zange nibegeza futhi andiboni nesayini kathi ndingalile. Soze mbelilo ndiyamxelela uThixo. Kaloku nesendaphiwa u-99 years. Unobantu besengingangale foni. Haleluya. Kaniyeke bazalwane. Kaniyeke ubufebe. Ubufebe obukhaniyelwa kuqala kula macici inhliziyo ifebe namacici nenecklace. Ifebe ufake ugqibele uye emadodeni abantu. Ufika abazalwana bayagula. Yo bayaxexeza abantu abazalwana baseyimali. Bayaxexeza abazalwana kaniphume emaxaxeni. Sizohlasa umnqophiso. Niye epasikeni ke ngokuphuma kwelanga. Nizohlasa umnqophiso apha ekusengolini kakhulu. Kaniphumeni emaxexeni ukuze lamazwi asixhenxe niweve kakuhle. Jula ixexe enhliziyweni yakho. Jula amacici nenecklace enhliziyweni yakho. Khawuphume. Khawuphume kulo mkhuba. Khawuphume kulo mkhuba omrhala. Usikhonzisa kakubi. Usilawulisa kakubi. Hamba mna tata ndiveze into ethi ngokuna funeka baphiwe iipoints ngathi baya eyunivesithi. Mna ndizoba nesikolo ngokuna ndibaxelele ukuba umntu ngamnye ke mna ngizomphisa imarks asofika kwisikolo esithile ndizozigqithisa kwa-7 okanye ndizozapha emanfred efletini ndithi nasi isikolo sakhe ke tata lo ngathi uzame kuye eyunivesithi khawunyusele ngasentla upasile kokubona kwakhe sendibaxelele ndifuna tata uba bakaxele sendijilo phaa kuba ndidikwe ngumkhuba ndithe ndizoba neepoints ngokungathi ngabantwana baseyunivesithi kuba banemikhuba abazalwana afisa ngentloko abazalwana uyazi uthi ungenantloko ucaba uzosela igrandpa awanokuzusela siyobisi ngenxa yabazalwana abarhalayo abasejiputha kodwa basendlini kaThixo abaphula umnqophiso. Ndizoninika ii-points ke mna ndizisapha kutata ndibaxelele kata ngathi bazopasa ngezi points zokona ndizophumla basokona ndifuna lowona gqitha ukhawuleza umgredisi abe phaa ngaphambili kupitisa bayayazi namba bendijamele ndibaxelele uba ndizobanika ii-points ndizozisisa kuwe uzobagredisa kwena tata beze apha epulpitini sive uba le hambo yabo bathi njani sixelele nabo sihlale phantsi kuba xa ithethwa sithi abayiva bayaqhuqhuqa abantwana bakaThixo egameni lenkosi uYesu iyi-worship team ihlabele
wawuke wamamkela wawuphawula umnqophiso. Ungasiphakamisa isandla sakho kwindawo obuye uzothandaza nawe. Ubazange wamkela uYesu abe yinkosi nomsindisi wempilo yakho, siphakamisa isandla sakho. Uyazazi izange umamkela uYesu. Phakamisa isandla sakho kwindawo okuyo. Wawuke wamamkela wamyeka, siphakamisa isandla. Hleze namhlanje lisuku lakho lokugqibela yakuphinda uyiqhole le ceba. Phakamisa isandla sakho ungamkela uYesu abe yinkosi nomsindisi wempilo yakho. Wena ophakamisa isandla gijimuse ngaphambili. Gijimuse ngaphambili, gijimuse ngaphambili. Gijima yize wena ophakamisa isandla sakho yize ngaphambili. Phakamisa isandla yize ngaphambili, yize ngaphambili. Mama. Cela bonke abanye abantu bavala amehlo abo. Uyazazi uYesu sakho umamkele. Phakamisa isandla sakho uzothandaza nawe. Awusindiswanga uhambe nawe. Phakamisa isandla wamkele uYesu abe yinkosi nomsindisi wempilo yakho. Gijimisa ngaphambili. Uyazaza usindiswa, uke wasindiswa wakuyeka ukusindiswa. Phakamisa isandla sakho iza ngaphambili. Wawusindisiwe wakuyeka iza ngaphambili. Ncede mama shanami. Cela banga phambili ngiphamisa seseright. Sandla sakho seseright. Cela senze nomthandazo emveni kwami sithi Nkosi Yesu. Landelani emveni kwami nonke. Uvula umlomo uthi Nkosi Yesu. Namhlanje ndiyakwamkela ube yinkosi nomsindisi kwimpilo yami. Lelibandla lonke lishiya. Ngicela ngiphakamisa izandla nonke. Ngicela ibandla ngiphakamisa izandla lelizulu lokubo. Nilana ngaphambili ngiphakamisa izandla. Babegameni likaJesu Kristu waseNazaretha, egazini elinamandla, egazini eligcwele, egazini elivuthiweyo. Baba akekho njengawe, akekho nokulinganiswa nawe. Thixo wethu ongcwele, uthi kubane kuKristu Yesu sisityalo esisitsho kwinto ezindala zonke zidlule, into zakhe zonke zisuke zatha. Phinde Thixo wethu namandla ukuba ncede ndibathulisele egazini likaYesu Kristu waseNazaretha, egazini elinamandla, igazi eligcwele, igazi elivuthiweyo, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ningawuhlala phansi. Nisindisiwe ningabazalwane.